Ni wahu me wiliandi pweinen en koukosonned keisek oh ritingada oh lukehiong wehi pokon en Pohnpei, wia kupwur tohrohr keieu wet, oh sansal me rahnwet Niare, April 23, pahr en Kauno 2024. Oh en sansalehng wehi pokon me rahnwet rahn ka-44 en wia kupwur tohrohr keieu wet. Kitail en kak en ketla mwohtail, I men peki kitail en ketda, oh I men peki wahnpoaron Perez en kak wilianitaildi oh loulou. Kitail kapakap. Oh Maing Samat Koht Soukohp Lapalap, kalahngan en ihr pwehki roson ah me ketin ketikihong emenemen kiht kolokola tungoal mour se kak konehdi rahn kapw wet, tungoal kehlail oh nsenamwahu. Maing Samat Koht Lapalap, ke ketin kupwurei kiht ni at wiahki ehu nan mwoahl wet, ni at pahn doula wia tungoal wia kupwur soahng kan me konehng sen patohwan ese, loalokongki, marainki, pwehn ketin ketikihong kiht sen kak wia tungoal pwukoa kan ni uwen kak koaros me se kak patohwan rahnwet. Ketin kupwurei irail kan me sohte iang kiht rahnwet, de pil poatopoat Koht, pwe ren kak leledo iang wia kupwur en rahnwet. Kapaiada emenemen kiht sang tepin wia kupwur oh pil pahn tekila. Ni mwaren Sises Krais, amen. Kalahngan en wahnpoaron Perez, kalahngan en senator kan, kitail kak ketla mwohtail nan sapwellimatail wia kupwur. I pahn pohnese Chief Clerk ong roll call. Senator Hudson Abraham. Maing. Senator Kiko Abis Junior. Senator Isaac Artui. Ei. Senator Ricky Carl. Ei, maing. Senator Spencer A. Edgar. Maing. Senator Wilfred H. Edmund. Senator Billy Edward. Senator Stevie J. Edwin. Ei, maing. Senator Aurelio T. Joab. Ei. Senator Alfredson Ladora. Senator Daniel Laben. Senator Edgar W. Liganet. Ei, maing. Senator Tendi Tesuo Louis. Senator Michael Mike Loyola. Senator Benjamin H. Ludwig. Senator Makari Miguel. Senator Erlin S. Movic. Senator Sheldon G. Ned. Senator Norbert A. Perez. Ei, maing. Senator Dionisio E. Simon. Senator Mitaro I. Simina. Ei, maing. Senator Francisco Simram. Ei, maing. Maing Mister Speaker. Kalahngan Chief Clerk. E sansal sang Chief Clerk me kitail mehte limen, kitail sohte sapwellimaniki quorum, kahrehda kitail sohte kak ketla nan wia kupwur. I patohwan me kahrepe wet mwein Health Summit ieu me irail senator kan patkihong weliepen wehi kan me patohkihdo Pohnpei nan oh wiewiawi national government. Elehda atail sohte kak quorum. Pwehki atail sohte kak quorum, a mie kitail kommoal ma minit ehu pwe kitail en kak wehwehpene ma. Pahlehr oh record and reflect me Senator Lepehn iang patehng wia kupwuren rahnwet. Mendahte atail ohlo pil iang patehng kitail, ahpw kitail sohte lel nempehn kitail en ketla mwohtail nan wia kupwur. Pwehki atail sohte lel quorum nempe, a Speaker pahn wiliantaidi oh declare me sapwellimatail wia kupwur pahn rahn mwelehdier oh kitail pil pahn songada lakapw patohla. Kalahngan, oh sapwellimatail wia kupwur erehr oh kitail pil pahn songada lakapw kuloak 10 patohla.